Lloyd, yn gyntaf gyd, llongyfarchiadau mawr. Ers pryd ti wedi gorfod cadw hyn yn gyfrinach te? Wel, dechrau'r flwyddyn, mis Chwefror, ges i'r rhagfrodd cyntaf. Ond ie, fi wedi goffod cadw fy'n ddawel. Sa i wedi gweithio neb, dim ond mam a dad a mam gi yn amlwg sy'n gwybod. Ond ie, mae'n gret nawr, mae pobl yn gwybod a mae Twitter, Facebook, pawb yn mynd yn wyllt a Cymru tu ôl i fi sydd yn amazing. A ti oedd y cyfweliad cyntaf ar y rhaglen, neithiwr, dechrau gyda bang wrth gwrs. Sut fath o ymateb ti wedi gael? Mae'r ymateb wedi bod yn anhygoel. Mae Facebook wedi crasio, so fi ffili mynd ar Facebook, so mae'n gymaint o gynnwrf. Mae Twitter, mae pawb yn mynd yn wyllt, mae Cymru, mae drindod pawb, so mae pawb yng Nghymru tu ôl i fi sydd yn amazing, a dwi'n mor ddiolchgar i bawb yng Nghymru. A just texts, galwadau ffôn, mam gi ddim yn gwybod beth iawn, achos dwi ddim ar yr we, ar yr yngrwyd, so i fi goffa gweithio hi, ni wedi bod yn papur newydd, so mae wedi bod yn, waw, sioc. Achos mae mam gi neu Nani Chris, yr un mor enwog a ti, swn i'n deud ar y funud. Falle bod i fach mwy enwog yn hyn o bryd. Are you a Hello. group? I'm singing and my nan's come in. She's my biggest fan. She's I love like it my when nan nans come along. Would you like to sit next to me? Yes, I'd love it. Can someone get me Christine a chair? Felly deithon ni am y diwrnod I hun te, pan est ti I fynd am Rex Factor? So nathon ni adael y tŷ 8 o gloch y bore a teithio I Fanceinion. Fi, mam, dad a mam gi. Oedd e'n brofiad hollol anhygoel. Nathon ni gyrraedd a diolch byth, mae mam gi bach yn hynach, felly nathon nhw sicrhau bod gen ni panedi o de a stwff a gael ni eistedd lawr. Ond oedd e tua 12 awr os nad yn fwy o ddiwrnod yn ffilmo fan hyn a fan draw. A wedyn gadael a cyrraedd nôl erbyn 3 o gloch y bore, dwi'n meddwl. Oedd mam gi dal yn gwenu a wedodd hi, dyma highlight bywyd, ti'n modd, oedd hi'n made it. Oedd hi'n amazing. High register, so I like to go into that. But yeah, I like swing and jazz and, you know. I have to say, Christine looks good on that panel. Yeah, she does. Sut oedd y ti'n teimlo? Fi'n gwybod oedd Nani Chris wrth ochr di. Ond sut oedd y ti'n teimlo yn cerdded mewn? Achos I ni, ar y teledu, mae'r stafell yna'n edrych yn enfawr. Odi, mae'r stafell yn fawr. A'n enwedig achos mae mor dawel, chi'n cerdded mewn, a mae disgwyliadau'r beirniad mor uchel. A maen nhw mor fawr I statws yn y diwylliant. Ond ie, o'n i'n crynu, o'n i'n trio peidio dangos ni, o'n i'n jyst yn dal llaw mam gi, a jyst yn edrych arni hi pan ni'n teimlo bach yn nerfus. Oedd y beirniad I gyd yn neis? Ie, beth oedd yn brofiad I fi oedd y ffaith bod Alicia ar y panel. Felly o'n i'n disgwyl Nicole yn amlwg, ond oedd hi'n neud pethau eraill. Ond oedd y beirniad yn hyfryd, mae rhaid fi weid, o'n nhw mor croesawgar pan gerddus I fewn. A oedd e jyst teimlad cynnes yn syth pan oedd nhw gwrdd y mam gi a fi. A oedd Sharon yn rhoi cusanau bach I mam gi, a ddi'n teimlo'n relaxed. Ond ie, nath mam gi just cyn fy mewn, oedd hi'n nerfus, o'n i'n nerfus, ond wedyn nath o ddau ni cytuno ar ôl a just gweud o'n nhw mor lyflu, oedd e just yn brofiad, wel, beth gyfiadau. Christine? Yeah! OK. You got 5 yeses. Ac wrth gwrs ges ti 4, wel, neu 5 gan gynnwys mam gi. Yes, yn dod. Felly, beth yw'r peth nesaf nawr? So, bootcamp, mae hwnna wedi cael ei ffilmio. Fi ffili gweud yn amlwg... O'n i'n mynd I holi ti. Pa mor bell ti di mynd nawr, Lloyd? Sa'n gallu. Ond twnwch fewn, ond fi ffili gweud pa mor bell. Ond ie, twnwch fewn a gobeithio newch chi neif Cymru bod tu ôl I fi a fydd hwnna'n amazing. Wel, wrth gwrs, da ni gyd tu ôl I ti. Ni methu aros I weld pa mor bell. Ti dal yn gwenu, felly... Gwenu nerfus. Ti'n just ddim eisiau rhoi dim byd. Ni gyd mor brwd o'n y ti, Lloyd. Da iawn ti. A ni'n edrych mlaen I weld ti nawr ar y bootcamp. Da iawn, llogwychiadau. Diolch yn fawr. All the for the manager.